Ya, oke, oke, kita lanjut lagi ya. Masih tetap di acara yang sama, di acara ma'karo'dusan almarhumah Puang Ne' Lai Sinnong atau orang tua dari Bapak Dokter Welen Somalinggi di Awak Bera di Makale. Ya, ini sementara. Ya, pertama itu na majama jo to. Oke, Nenek. Woi, Pak Geraldo. Oke. Ini sementara orang apa bendan lantang. Apa bendan lantang. Ini sudah. Hari pertama ini apa bendan lantang. Ini masyarakat di sini gotong royong bahu membahu membuat pondok. Ini tadi ada satu kerbau digerek. Nah, ini. Tongkonan, Tongkonan Rante Dada, batu aririnna Nenek Tandi Lolok, sekali Puang Sura Andi Lolo. Semuanya pada Inilah situasi pagi ini di Tongkonan Rante Dada. Prosesi melantang. Mai parallu duka dibemben apa sanganna, tanda tu inde kakendekan jong mai. Tanda apa itu andi mana kendek tu oto jong mai. Mana itu? Oh, kupingku ini. Ya. Kita makan kue dulu. Kopi dulu mana? Iya, ini ada yang punya awak. Iya, tapi tidak punya kopi ini. Hah? Oh, ini punya kopi, ah. Apa berarti ya? Kopi tempo. Pak Geraldo. Oh. Halo. Oke, baik. Oke, baik. Jadi, Bang, mau kita kopi. Bukan sakit mako. Aku. Inde yo, den pande yo, sakka. Sudah minum kopi? Sudah ini. Oke. Oh, beda. Ini pokok. Kan kepadi dulu, ha? Nanti apa? Tarik, tarik. Lepek lalu. Tarik, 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 tarik. Mau kirim jadwalnya. Oh iya, dako, Bapak. Dako pana dipekada. Jadwal. Eh, kopi dulu, kopi dulu. Mana kena bala pukul. Salah apa lagi? Sementara kerja pondok. Satu, satu, satu. Ke atas situ dulu ya. Oh. Ini ada juga gereja ya. Ini saya tidak tahu gereja apa namanya, ini tidak ada namanya. Iya, pada gimana, mana rokok? Oke, kita ke ada di rumah. Kita ke dapur umum dulu, guys. Nah. Apa baru kami ikan deh, Nenek? Apa? Apa? Oh, apa? Iya, pendek. Apa puluh? Kesibukan di dapur umum. Karena ibu-ibu ma'nasu, pa'nasuan to ma'jama. Iya, ma'dokko melo, karena itu apa ini? Wajah cerdas. Ini bagian kue. Ada berbagai macam jenis kue di sini. Tidak ketinggalan, Depatori. Duka tu la'pa'. Pala misa' te la'pa'. Tadi aku mi. Ada la'pa'. Bagian belakang itu ada topinya. Oh, belum dia sih. Apa? La'pa', mami' raka? La'pa'. Ka di mana apa ke matuan ki? Ini mbak peraturan ini. Peraturan kita murah toh. Neng kande bang la'pa' ke matuan. Apa-apa ya nasang. Oh, itu kan ini bang tengke anu. Melo sangka kami mawatang to matuan kam to mangura. Nggak ada, masih kita ya. Oke. Mana Sergio? Sergio. Sergio. Oke. Ini pemandangan dari depan gereja. Iya. Oh, ini pakai papeda. Atapnya dari Nipa, Papa Nipa. Sola, ya, Papa Ria. Nah. Papa Ria, apa bahasa Indonesia na Ria? Nah, apa bahasa Indonesia na Ria? Kita dari sudut ke sudut melihat aktivitas masyarakat. Apa, Pak? Oh iya, iya, mesti kondisi. Ya, gimana aku? Bung Andri, Bung Andri, Bung Andri. Woi, tino di toke doe. Itu tadi kio. Yo. Kembali ke depan. Ria Brili, selamat pagi. Oke, selamat pagi juga, Ria. Halo juga. Ya. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Oke, terima kasih, Ria. Susi duka bangsia lantang, lantang karampuan to. Iya, dama kita ngarang ni kumua kira mamberang-berangan ke. Ibu, ada acara besar-besar ya, Bang. Ya, ini acara Rambu Solo'. Acara kedukaan kali ini baru acara membuat pondo. Ini acara pembuatan pondo ini. Aktivitas di sini, menta'pi. Ini bagian menta'pi. Kan iya. Kandianni la'pa' dolo. Kandi-kandianni la'pa'. Semangat ibu-ibu semuanya. Oke, ya, ini ibu-ibu Toraja ini pasti semangat. Semangat gotong royongnya sangat tinggi. Kompak selalu. Amin. Oke, makasih. Saya pamit dulu mau keliling. Oke, terima kasih sudah mampir ya, Ria. Selalu kompak. Iya, memang Zom, selalu kompak. Ibu-ibu Toraja itu selalu kompak kalau ada kegiatan-kegiatan kemasyarakatan seperti ini ya. Iya, mane mangka sule te nanu indo'na. Sambayang mate mama. Sambayang apa? Nah, kekompakan mereka. Kita kembali ke depan. Ini cuaca sangat mendung di pagi hari, semoga tidak hujan. Seperti inilah gotong royong membuat tondok acara pemakaman. Ada Sekda. Kira-kira kita anu ya, sama di paling. Siku-siku meloi. Solata R Palu hadir. Oke, terima kasih Solata. Selamat bergabung. Iya, maksud sabun. Sabun, berarti sabun. Sabun tuh. Berapa putih ternyata? Berapa tiang dari sana ini? Ini titiknya ini semua ini. Ya, te, anu, pintu, anu, yo. La muncul lako to, ya, moi munculna tu kapang, oh. Oh, berarti dari teke lah. Iya. Cuma bisa rit tiang dete. Oke, menurut titik. Iya. Oh, asna te, asna te. As ini, as ini. Ya. Oh. Ya, to, Pak, kalinya te. Ini apa? Semua acaranya udah berjalan yang baik. Oke, terima kasih Christina So. Ini baru acara pemondokan. Acaranya nanti kayaknya bulan 9, bulan September. Ya. Kan rencana semula ini, la misa' ri tiang langan te, selangan no, tapi kan ya, te. Aduh, kaya la nanilong, anu, apa? Ternyata masih ada orang di bawah. Bulan berapa acaranya, Bosku? Kayaknya bulan September kalau tidak salah. Nah, mungkin awal-awal September. Nah, oke. Yang baru bergabung, terima kasih yang sudah bergabung dan ya, hari ini di Tongkona Rangke Dada, sa'rinna Nenek Tandu Lolo, ari Puang Sura' Ambe' Lolo, di Awa' Tiromanda. Yang mana tu? Tiang alte ado ki anu na. Siapa anu langan te petuo. Petuo longan. Oh, jadi Tulisi mi tu. Kalandona lantang, ya tu gambar peta, tulisi. Yang panjang, ya tu la kalando langan ne. Apa? Annan. Ya tu taruh langan. Apa? Apa tiang? Foto mani to? Iyo. Iyo. Yo, mate opol. Apa tiang mate? Medan naka to? Medan. Iya, 3 meter ini, Tete. Jadi kayak bisa ini. Jadi, dari pindah nomor. Hah? Lama tu, tiang. Lama tu, tiang. Kuben mo to silomi sa tena pake tolo pon to nang. Saya turu kalandongan. Kita ke sudut lain lagi. Aduh. Ya. Tingginya 40 dari bawah. Ya. Iya. Bisa heran, Jong. Ya. Bisa. Ya. Oke, oh ya, ya betul. Oh, pakai sama bilang nganto. Ya. Itu pas langan. Le. Bara. Baik, baik, tulak botaran. Buka wae mete. Kira teno itu nani to, bosku. Saya kurang tahu itu, bosku, tapi yang jelasnya mungkin lebih dari 24 lah. Ya, itu patokannya itu. Tapi saya tidak tahu pastinya berapa. Yang jelas mungkin ini lebih dari 24. Mantap ya. Terima kasih. Oh, di mana teh? Di sana. Oh, kenapa hilang? Kenapa Tante Henry? Harus syuting ke. Ada pika kopi na minta tante di sana. Ada bilang di sana, belum tak dikasihkan. Dari siapa? Ada yang kacamata. Udah ya. Di dekatnya orang mantap ya. Banyak pika? Nggak terlalu kayaknya. Empat. Anu, mau teh, mau ambil satu. Dua. Oh iya. Tunggu. Tunggu, tambah satu ini. Cukup sih, toh? Di mana, Cek? Coba Tante Indri ke sana. Nanti kita ambil teh ke sana. Ambil gelas nih. Kunci bang, ambil gelas lah. Di mana? Kali lagi sulek. Oh, kami itu. Anu deh. Anna bitti', anna bitti' karasa ni. Yo kalau mai, kena rata donasa kale. Rata donasa ni. Anna bitti' karasa, batu Papua. Sama anu napa, bagian napa? Iya, iya. Salah reken, atau nanu, gue karuan. Karuan, ya? Iya, iya. Padahal 3 tambah 3, iya. Iya, iya. Bukan lima tambah tiga. Bagianna to pasa' atau lima, buntu raka ia. Acara apa? Acara apa? Ini acara bikin pemondokan. Rembang, no, Michael. Rembang mi. Lagi. Bisa, betul? Bisa nih, deh. Bisa nih. Bisa nih. Om Pit mana Om Paul? Nah, ini Om Paul. Mapallu te kono Toraya ditiro. Iya. Matokko. Ini antero to. Ini ton apa kok ton dite? Ini ton ini ton. Adi ko namu menonton te duka. Ada di rumah. Woi, tiro to sipi-sipina sini ni tua. Mau makar kamaro mana mati ya? Mau mana, mau pale, oh. Dipulai. Ini lo, ini lo, apa ini? Setengah mati solo tempe. Lagi, Bang. Lagi, Bang. Oh. 50 berarti. Tap, tap. 50 senti lang untuk apa, Bang? Ada lima, ada 20, toh? 50 senti, kende kena. 50 lah. Tena dikurangi 50. Aduh, bersin-bersin kita. TV Sangalla' ta? Tapi banyak yang kasih gift, Di. Hah? Apa kalau di Facebook? Bintang. Masuk komedian. Iya. Nah, ini yang cerita. Bilang dapat bintang. Kalau di TikTok kan dapat bintang. Iya, bantu bintang dulu. Lama-lama, anu, Kak, supaya lama-lama. Kita kembali ke bawah dulu. Halo. Iya, pagi. Satu dak tabe. Xiaomi tidak pada dia apa? Tentang minan. Ganti lagi. Mantap api. Api bara. Iya, na yari tiro lindo na, ya na mita tahu pagi. Kena tadi itu, ya na mita tahu. Iya, na mita tahu tama na ko di corona sama lindo na kita. Wah, sepertinya sudah mulai gerimis. Ya, semoga tidak hujan. Presto. Ya, Presto na Toraya te. Presto. Angkat diriku dekat kepadamu. Apa ini bicara? Oh, ya, ini tuh, saya menunggu bang tuh, tuh. Tidak, maksudnya, tiang-tiangnya yang inti itu bisa kemampuan lah sama lagi service. Jadi yang tiang samping itu, lagi ya. 42. 42. Martina. Sudah mulai gerimis. Ini. Nah, yang di depan ini jalan poros Awak Tiromanda. Spill ibu-ibu yang di dapur. Ya, sabar ya, tunggu dulu. Sudah mulai gerimis. Kita keliling-keliling saja ya. Miring. Itu gergaji, Wan. Oke, baik. Mana te ini timbang ini nanti? Dori, Dori, Arena. Mayong te. Mayong menurut te. Ma'kulu-kulu mo, ma'kulu-kulu mo ya. Ya, kita ke dapur umum. Wah. Bagian permasakan nasi. Oke, baik. Berputar-putar. Kembali lagi ke depan. Oke pemirsa, saya jeda dulu ya sebentar karena aduh, madingin mo te. Saya mau minum kopi dulu. Jadi kita jeda dulu sebentar ya. Nanti kita lanjut lagi. Oke. Terima kasih.